نذكر بالإخلاص النية فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فأخلصوا النية لله تبارك وتعالى اللهم ارزقنا الإخلاص في النية والسداد في القول والعمل لله تعالى. Lillah. Bismillah. Nah, setelah Syekh mengucapkan alhamdulillah kemudian berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah beliau mengingatkan kepada kita untuk senantiasa mengikhlaskan niat dikarenakan Allah Subhanahu wa taala dalam melakukan setiap kebaikan. Maka hendaklah kita mengikhlaskan niat semata-mata hanya mengharap ridha Allah. Ini berdasarkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Maka ikhlaskanlah niat kita dikarenakan Allah Subhanahu wa taala. أولا نذكر بنية الاعتكاف في المسجد. Nah, begitu juga Syekh mengingatkan kita untuk berniat di dalam hati kita i'tikaf di dalam masjid. أحبابنا الكرام، الصلاة حتى تكون مقبولة عند الله عز وجل لا بد أن يخشع الإنسان في صلاته ولو للحظة. Nah, saudara-saudaraku yang mulia, ketika melakukan salat, agar salat tersebut mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, hendaklah di dalam salat tersebut menghadirkan rasa khusyuk meskipun sebentar. ومعنى الخشوع هو الخوف من الله عز وجل، استشعار الخوف بالقلب من الله عز وجل. Adapun makna khusyuk adalah mendatangkan, menghadirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam hati. أما من دخل في الصلاة ولم يخشع فيها لا ثواب له. Adapun orang yang melakukan salat namun tidak terdapat khusyuk sama sekali di dalam salatnya, maka orang yang seperti ini solatnya diterima akan tetapi tidak mendapatkan pahala daripada solat yang ia lakukan. هناك شيطان يأتي إلى الإنسان الذي يصلي فيريد أن يبعده عن الثواب الصلاة فيذكره أنه كان يبحث عن شيء لم يكن يجده في الصلاة يذكره أنت فعلت، أنت وضعته في مكان كذا، عملت كذا. Nah, ketika kita melakukan salat, ada syaitan yang datang kepada kita untuk mengganggu kita, menjauhkan kita daripada kekhusyukan. Nah, terkadang syaitan tersebut datang dengan membawa pemikiran, misalkan di siang hari ataupun sebelum kita melakukan salat, kita mencari sesuatu yang hilang dari kita dan tidak kita dapati. Nah, kemudian di dalam solat baru datang, kamu menaruh barang ini di sini, meletakkannya di sini, sehingga ketika kita melakukan solat tidak merasa khusyuk di dalam solat tersebut. هذا الشيطان يذهب الخشوع عن الإنسان، يجعله يتفكر ماذا فعل فيما مضى، ماذا سيفعل لاحقا، ماذا سيأكل، ماذا سيفعل، إلى أين سيذهب. Nah, kemudian terkadang juga syaitan itu menghadirkan di dalam pikiran kita apa yang kita telah lakukan tadi, apa yang akan kita lakukan setelah solat ini, apa yang kita makan, kemana kita nanti akan pergi. Inilah terkadang yang dilakukan oleh syaitan untuk mengganggu kita di dalam solat. وهكذا فإذا بقي الإنسان يتفكر وهو يصلي ماذا فعل، ماذا سيفعل، وماذا حصل معه، وأين وضع الشيء الفلاني، وماذا سيأكل و فلم يخشع في صلاته، سقط الفرض إن أداها صحيحة لكن بلا ثواب.
Nah, beginilah cara syaitan mengganggu kita di dalam solat agar tidak menghadirkan rasa khusyuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Terkadang syaitan itu mendatangkan pemikir di dalam pemikiran kita untuk melakukan sesuatu, apa yang kita lakukan nanti, apa yang nanti akan kita cari. Dan begitu seterusnya. Sehingga seseorang tersebut melakukan solatnya tanpa khusyuk, solatnya tersebut diterima, sah, akan tetapi tidak mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Kewajibannya lepas namun tidak mendapatkan pahala. Hatta yakuna lahu thawabun fi salatihi alaihi an yakhsha. Seseorang yang melakukan solat apabila mengkehendaki di dalam solatnya tersebut mendapatkan pahala, maka hendaklah baginya khusyuk di dalam solatnya itu. Ma huwa al-khushu'? Apa tadi yang dimaksud dengan khusyuk? Huwa khawfullahi bil qalb. Menghadirkan rasa takut di dalam hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Laisa al-khawf min 'adzabihi bal al-khawf min Allah. Bukan takut kalau seandainya dia tidak melakukan solat nanti diazab, akan tetapi menghadirkan rasa takut kepada Allah semata. ما الذي يساعد على استحضار الخوف من الله عز وجل؟ Hal apa yang bisa membantu kita untuk merasakan rasa takut, menghadirkan rasa takut kepada Allah ketika melakukan salat? الذي يساعد على ذلك هو استحضار معاني ما يقرأ من القرآن. Yaitu dengan cara, salah satu dengan cara memahami kemudian menghayati apa yang dia baca dari ayat Al-Quran tersebut. ولا شك أنكم في كل ركعة في كل صلاة تقرؤون سورة الفاتحة. Tidak diragukan lagi, pasti di antara kita ketika melakukan salat itu membaca surah Al-Fatihah. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita la salat, tidak sah salat seseorang bagi seseorang yang tidak membaca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim yani abda'u atau ibtida'i ذاكرا اسم الله الرحمن الرحيم ومتبركا به. Adapun makna dari Bismillahirrahmanirrahim, saya memulai dengan mengucapkan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Penyayang, untuk mengambil keberkahan dari nama tersebut. ولفظ الجلالة الله علم على الذات المقدس المعبود بحق. Kemudian lafaz jalalah Allah dalam bismillah itu adalah suatu nama bagi zat yang suci yang berhak untuk kita sembah. ولا يجوز إطلاقه على غير الله. Dan tidak boleh bagi kita menamai sesuatu dengan nama Allah kecuali kepada Allah. ومعنى الله من له الإلهية أي القدرة على الاختراع يعني الخلق يعني الإبراز من العدم إلى الوجود. Dan makna daripada lafaz jalalah Allah adalah satu zat yang berhak untuk disembah, suatu nama bagi zat yang berhak untuk disembah dan yang menciptakan dari sesuatu, yang menciptakan sesuatu dari tiada menjadi ada. فَإِنَّهُ لَا خَالِقَ إِلَّا اللَّهُ. Maka sesungguhnya tiada pencipta selain Allah Subhanahu wa taala. ومعنى الرحمن وهو اسم من أسماء الله عز وجل أي الكثير الرحمة للمؤمنين والكافرين في الدنيا وللمؤمنين في الآخرة.
Dan makna daripada nama Allah Ar-Rahman adalah Dia Allah yang memberikan banyak nikmat terhadap orang-orang mukmin dan orang kafir di dunia, dan memberikan nikmat yang khusus kepada orang mukmin nanti di akhirat. Wa lafzul jalalati Allah wa lafzul Rahman kilayhima لا يجوز إطلاقهما على غير الله عز وجل. Lafaz jalalah Allah kemudian juga nama Allah Ar-Rahman itu tidak boleh untuk diitlakkan, disebutkan kepada selain Allah. Maknanya selain Allah tidak boleh dipanggil dengan Allah ataupun Ar-Rahman ataupun Rahman, tidak boleh. وأما الرحيم فهو أيضا اسم من أسماء الله عز وجل ومعناه الكثير الرحمة بالمؤمنين. Adapun Ar-Rahim, ini juga merupakan salah satu nama Allah yang bermakna bahwasanya Allah memberikan nikmat-nikmatnya kepada orang-orang mukmin di akhirat kelak. لفظ الرحيم ليس خاصا بالله. Lafaz ataupun nama Allah Ar-Rahim, ini tidak khusus bagi Allah, maknanya boleh disebutkan kepada selain Allah. يجوز إطلاق رحيم على غير الله عز وجل كما قال الله تعالى في القرآن الكريم عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Nama Ar-Rahim, nama Allah Ar-Rahim, itu tidak khusus seperti nama Allah, lafaz jalalah Allah dengan Ar-Rahman. Kalau nama Allah Ar-Rahim itu boleh diitlakkan, dinamakan kepada selain Allah. Sebagaimana yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap orang-orang mukmin mengasihi sayangi mereka dan berbuat lemah lembut terhadap mereka. Idzan hadza ma'na bismillahirrahmanirrahim. Maka inilah makna daripada bismillahirrahmanirrahim. Amma al-ayah ats-tsaniyah fahiya alhamdulillahi Rabbil Alamin. Adapun ayat yang kedua, ayat seterusnya, alhamdulillahi Rabbil Alamin. هذه الآية فيها إثبات أمرين: إثبات وجود الله وإثبات وجود العالم. الحمد لله فيها إثبات لوجود الله، ورب العالمين فيها إثبات لوجود العالم. Di dalam ayat ini, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ada dua penetapan. Pertama, menetapkan adanya Allah, menunjukkan adanya Allah, kemudian menetapkan bahwasanya alam ini juga ada. Alhamdulillah huwa thana'un bil lisan 'ala al-jamil al-ikhtiyari. Makna daripada alhamdulillah adalah kita as-sana'u bil lisan, memuji Allah dengan lidah kita atas apa yang telah Allah berikan nikmat-nikmatnya terhadap kita. As-sana'u yani al-madh, yani yashkuru Allah, yamdahu Allah ala ma an'ama alayhi min ni'amin باختياره تعالى ليس ذلك بواجب على الله. Ketika kita mengatakan alhamdulillah, maka maknanya adalah as-sana, memuji Allah, bersyukur kepada Allah atas nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita, yang mana seluruh nikmat yang Allah berikan tersebut bukanlah suatu kewajiban bagi Allah untuk memberikannya kepada kita. Allah Ta'ala la yajibu alaihi an yaj'alana namshi wa nara wa nasma' wa natakallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak wajib baginya untuk menjadikan kita bisa berbicara, bisa berjalan,
Nah, kemudian bisa mendengar, وأن يكون لدينا يدين ورجلين وبطن وغير ذلك. nah, memiliki kedua tangan, memiliki perut dan selain demikian itu. إنما هذا بفضل الله عز وجل. Akan tetapi semua nikmat yang Allah berikan terhadap kita, dari nikmat tangan kita, nikmat mata, nikmat mulut, kaki, semuanya itu merupakan fadlun minallah, kemurahan bagi Allah Subhanahu wa taala terhadap kita. فلو جعلنا الله لا نسمع لا نرى ليس ذلك ظلما على الله. Nah, kalau pun seandainya Allah tidak memberikan kepada kita nikmat yang namanya nikmat penglihatan, nikmat pendengaran, maka tidaklah dikatakan Allah berlaku zalim kepada kita. فليحمد العبد ربه على ما أنعم عليه من نعم كثيرة لا نحصيها. Maka hendaklah bagi setiap hamba bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang telah Allah berikan terhadapnya. وهنا لم يذكر المحمود عليه، يعني لم يقل الحمد لله على نعمة الصحة أو الحمد لله على نعمة المال، إنما ذكر الحمد لله بالإطلاق. ولما يورد لفظ الحمد لله بالإطلاق يكون المعنى المراد أن هذا الشخص يحمد الله على نعمه كلها التي يعلمها والتي لا يعلمها، ونعم الله كثيرة نحن لا نحصيها. الله تعالى قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Nah, ketika seseorang mengucapkan alhamdulillah, dan tidak disebutkan mahmud alaih, yang dia syukuri tersebut, misalkan saya bersyukur atas nikmat kesehatan. Namun kalau seandainya seseorang mengatakan hanya alhamdulillah, saya bersyukur kepada Allah, maka yang dimaksud adalah mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan terhadapnya, sebab dia tidak menyebutkan hal apa yang ia syukuri tersebut. Langsung syekh. Dengan apa? Dengan nikmat yang telah Allah berikan terhadapnya. Ketika mengucapkan alhamdulillah, maka dia dengan makna dia mensyukuri segala nikmat yang Allah berikan terhadapnya, dengan nikmat yang sangat banyak yang tidak bisa dihitung oleh orang, oleh kita. Di dalam Al-Quran disebutkan wa in ta'uddu ni'matallah, dan jikalau kalian berusaha untuk menghitung nikmat Allah, maka kalian tidak akan mampu untuk menghitung nikmat tersebut. Wa qawluna alhamdulillah huwa thana'un masnun. Dan ketika kita mengucapkan alhamdulillah, ini disunnahkan. Al-wajib huwa an la na'si Allah bima razaqana min ni'amin. Yang wajib, bersyukur yang wajib itu bagaimana? Yaitu tidak menggunakan nikmat-nikmat yang Allah berikan terhadap kita di jalan atau untuk melakukan kemaksiatan kepada Allah. Al-wahid minna law qala fil yawm 100 marra alhamdulillah ala ni'mati ar-ru'ya. الرؤيا نعمة عظيمة أشكر الله على هذه النعمة، هذا حمد الله بلسانه، وواجب عليه شكر الله. الواجب هو أن لا يعصي الله بالنظر بعينيه، فلا ينظر إلى ما حرم الله عليه النظر إليه. Ketika seseorang di dalam satu harinya itu selalu mengucapkan alhamdulillah bahkan sampai 100 kali. Ini maka dia telah melakukan yang namanya syukur sunnah. Yang wajib bagi dia itu bagaimana? Ketika diberikan nikmat penglihatan, maka tidak boleh baginya untuk melihat sesuatu yang Allah haramkan baginya untuk melihatnya. فمن كان ينظر إلى ما حرم الله ما شكر الله الشكر الواجب ولو حمده بلسانه في اليوم 1000 مرة. Orang yang Allah berikan nikmat penglihatan namun tidak digunakan dengan sesuatu yang Allah
ridhai, bahkan dia misalkan melihat sesuatu yang Allah haramkan baginya, meskipun dia mengucapkan alhamdulillah ratusan kali setiap hari, maka dia belum dinamakan orang yang mensyukuri nikmat Allah secara wajib. واضح؟ جلاس الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين أي خالقهم ومالكهم الحقيقي. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji dan syukur kepada Allah, Tuhan yang menciptakan alam ini. Maknanya, Allah lah yang telah menjadikan alam ini, menciptakannya dari tiada menjadi ada. Allah tabaraka wa ta'ala huwa khaliqu kulli syai'. Allah Subhanahu wa ta'ala dialah pencipta segala sesuatu. Wa huwa al-malik al-haqiqi li kulli syai'. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala pemilik secara hakiki dari segala sesuatu. Fallahu ta'ala malikuna wa maliku ma mallakana. Allah memiliki kita, maknanya kita dan apa yang kita miliki semuanya itu adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma yasilu ila aydikum min malin wa huwa milkun lakum. Ketika kita mendapatkan harta dari pekerjaan kita, maka dinamakan harta itu harta milik kita. Milkukum lahu majazi. Maka kepemilikan kepada harta itu yang dikatakan harta milik kita itu dinamakan kepemilikan secara majazi, secara nama. Mada yani dhalika? Mada yani anna milkakum majazi? Apa yang dimaksud dengan kepemilikan kalian secara pemilikan majazi? Yani laysa lakum an tatasarrafu bima mallakakum Allah illa bima adhina Allah lakum at-tasarruf fihi. Maknanya harta yang kita miliki tersebut tidak boleh untuk kita pergunakan kecuali kepada hal-hal yang Allah ridhoi, kepada hal-hal yang Allah bolehkan terhadap kita. فليس لكم أن تصرفوا المال في معصية الله. Tidak boleh bagi kita untuk menggunakan harta kita dalam melakukan kemaksiatan kepada Allah. ليس لكم أن تفرطوا في المال وتحرقوه. Dan juga tidak boleh bagi kita untuk mengumpulkan harta lalu dibakar, itu juga tidak boleh. ليس لكم أن تتلفوه. أن تتلفوا المال ليس لكم. Juga tidak boleh bagi kita untuk merusak harta kita. إنما يجوز لكم التصرف بالمال الذي ملككم الله إياه بما يرضي الله. Yang diperbolehkan bagi kita dari harta yang kita dapatkan ketika bekerja itu menggunakan harta tersebut kepada untuk sesuatu yang Allah ridhoi bagi kita. Aidikum lakum. Kedua tangan ini punya siapa? Punya kita. Lakin fil haqiqati hum milkun lillah. Akan tetapi secara hakikatnya kedua tangan kita ini semua adalah milik Allah. Falaysa lakum an tatasarrafu bi aydikum illa bima yurdi Allah. Tidak boleh bagi kita menggunakan kedua tangan kita ini kecuali dengan hal yang Allah ridhoi, dengan sesuatu yang Allah ridhoi. Laysa lakum an talmasu imra'atan ajnabiyatan bighairi ha'ilin wa hiya haramun 'alaykum. Maka tidak boleh bagi kedua tangan kita ini menyentuh perempuan yang ajnabiyah tanpa alas, yang merupakan haram bagi kita untuk menyentuhnya. Laysa lakum an tadribu musliman bighairi haqq. Dan juga tidak boleh bagi kita menggunakan kedua tangan ini untuk memukul seorang muslim tanpa hak. Lakin aydikum tastati'una an taf'alu biha ma yufidukum ma fihi ridha Allah azza wa jalla. Akan tetapi kedua tangan yang Allah berikan kepada kita ini boleh untuk kita gunakan kepada sesuatu yang bermanfaat bagi kita, dengan sesuatu yang bermanfaat bagi kita yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
بطن كل واحد منا له. Nah, perut dari semua kita ini punya siapa? Ya punya kita. لكن ليس له أن يأكل ما حرم الله عليه أكله. Nah, akan tetapi meskipun perut ini punya kita, tidak boleh bagi kita untuk memakan sesuatu yang diharamkan oleh Allah untuk kita makan. كما لا يجوز أن تشتروا شيئا بمعاملة حرمها الله وتأكلوها. Nah, sebagaimana juga tidak boleh bagi kita untuk membeli sesuatu yang telah Allah haramkan, nah, untuk membelinya kemudian kita konsumsi. آذانكم لكم لكن ليس لكم أن تستمعوا إلى ما حرم الله عليكم سماعه. Nah, dua telinga ini punya kita, akan tetapi tidak boleh bagi kita untuk menggunakannya kepada sesuatu yang telah Allah haramkan untuk mendengarnya. فلا تستمعون إلى غيبة ونميمة ولا إلى الأصوات المحرمة. Nah, tidak boleh bagi kita untuk mendengar yang namanya ghibah, kemudian ngadu domba, kemudian ataupun mendengarkan suara-suara yang diharamkan oleh Allah untuk kita dengarkan. ألسنتكم لكم ليس لكم أن تتلفظوا بلفظ فيه معصية. Nah, lisan, lidah itu punya kita, akan tetapi tidak diperbolehkan bagi kita menggunakannya untuk mengucapkan lafaz-lafaz, kalimat-kalimat yang Allah haramkan untuk diucapkan. وهكذا لسائر النعم. Nah, dan begitu jugalah seluruh nikmat-nikmat yang Allah berikan terhadap kita. فالله مالكنا ومالك ما ملكنا. Allah adalah pemilik kita. Allah yang memiliki nah, kita dan apa yang kita miliki semuanya itu adalah pemilik Allah Subhanahu wa taala. الله هو المالك الحقيقي لكل شيء. Allah adalah pemilik segala sesuatu secara hakiki. ماذا شرحنا إلى الآن؟ آيتين بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين. Nah, berarti sampai di sini setelah kita jelaskan dua ayat daripada surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim, kemudian alhamdulillahi rabbil alamin. أما الآية الثالثة الرحمن الرحيم فبينا معناها لما ذكرنا بسم الله الرحمن الرحيم نفس المعنى. Nah, Ar-Rahman dan Ar-Rahim, nah ayat seterusnya telah kita sebutkan penjelasannya dalam menjelaskan bismillah tadi. إذا ذكرنا إلى الآن 3 آيات. Jadi telah kita jelaskan makna daripada 3 ayat itu. الساعة الآن 7:02. معنا وقت بعد نكمل أم نتوقف هنا؟ Sekarang waktu telah sampai jam 7:03. Apakah masih ada waktu lagi kata Syekh? 10. طيب نكمل يعني. Nah, kalau begitu kita lanjut. Maliki yaumiddin. Nah, kemudian ayat seterusnya Maliki yaumiddin. Allah Ta'ala huwa malik, يعني هو الذي يتصرف. مالك يوم الدين. يوم الدين هو يوم القيامة، يوم الحساب. Nah, Maliki Yaumiddin, dia Allah yang telah menjadikan hari kiamat, pemilik hari kiamat, pemilik hari hisab, hari perhitungan setiap hamba. هو الله عز وجل مالك الملك، مالك كل شيء. Allah Subhanahu wa taala merupakan pemilik segala sesuatu. فلما خصص بيوم الدين يوم الحساب؟
لما خصص بهذه الآية بيوم الدين يوم الحساب؟ Nah, namun kenapa dikhususkan? Nah, di dalam ayat ini disebutkan hanya Yaumuddin, yaitu hari hisab, hari kiamat, hari pembalasan. خصص يوم الدين بأن الله مالكه لأن الله عظم أمره. Nah, dikhususkan di dalam ayat ini penyebutan bahwasanya Allah pemilik hari pembangkitan, hari pembalasan, karena ada sesuatu yang sangat luar biasa di dalamnya. والله تعالى يظهر في يوم الدين في يوم الحساب ما لم يظهره من عظيم قدرته قبل ذلك. Nah, sebab di hari kiamat kelak Allah Subhanahu wa taala akan menampakkan kepada kita sesuatu dari sesuatu kekuasaannya yang belum pernah dilihat sebelumnya di dunia ini. فيه أهوال كثيرة. Nah, ketika di hari kiamat kelak, di hari hisab kelak, di hari perhitungan kelak, memiliki orang-orang memiliki keadaan-keadaan yang berbeda-beda. السماوات تتفطر تتشقق. Nah, di antaranya keadaan di hari tersebut nanti 7 lapis langit di hari kiamat itu akan pecah, retak. البحار تشتعل نارا. Kemudian laut airnya itu akan naik. الجبال تسير تمر مر السحاب بسرعة. Kemudian di hari kiamat kelak gunung-gunung akan berjalan seperti berjalanan kiri ke kanan. 70,000 ملك يجرون ذنبا قسما شيئا من جهنم. Kemudian 80 daripada malaikat akan menarik dari bagian neraka, sedikit dari bagian neraka, kemudian diperlihatkan. تدنو الشمس من رؤوس العباد. Kemudian matahari mendekat di hari tersebut, di hari hisab tersebut, di atas kepala orang. ولا يموتون. Akan tetapi di saat itu orang-orang tidak ada lagi yang namanya merasakan kematian. لأنه لا موت بالنسبة للبشر بعد الموتة الأولى. Sebab tidak ada lagi kematian bagi seorang manusia setelah merasakan yang pertama kali, yaitu di dunia. يكون حساب الخلائق. Maka di hari tersebut, di hari kiamat tersebut juga diperhitungkan seluruh perbuatan daripada makhluk-makhluk Allah. الله تعالى يظهر في ذلك اليوم ما شاء من عظيم قدرته. Allah Subhanahu wa taala menampakkan di hari tersebut sesuatu yang luar biasa daripada kudrahnya, kuasanya di hari itu. لذا قال مالك يوم الدين تعظيما له تنبيها له عن أنه عليكم أن تعملوا لما تستفيدون به في ذاك اليوم. Maka dari itu dikhususkan di dalam surah Al-Fatihah ini penyebutan Maliki Yaumiddin. Allah Subhanahu wa taala pemilik, kemudian yang mengatur di hari kiamat kelak, di hari hisab kelak, untuk agar kita memperhatikan apa yang harus kita persiapkan nanti ketika menghadapi hari tersebut. ما الذي يفيدكم في ذلك اليوم؟ Apa yang bermanfaat bagi kita di hari itu? الإيمان وتقوى الله عز وجل. Yang bermanfaat di hari itu adalah keimanan dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. فعليكم بتقوى الله. Maka dari itu hendaklah kita semua senantiasa bertakwa kepada Allah. إياك نعبد وإياك نستعين. Kemudian ayat seterusnya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. معنى إياك نعبد أي إياك نخص بالعبادة يا الله فلا نعبد سواك.
Dan makna daripada firman Allah iyyaka na'budu, maknanya adalah hanya kepadamu-lah ya Allah kami mengkhususkan untuk menyembah. Maknanya hanya kepada Allah lah bagi kita untuk menyembah. ومعنى العبادة يعني نهاية التذلل فلا أحد يستحق أن يعبد يعني أن يتذلل له نهاية التذلل إلا الله عز وجل. Makna ibadah adalah memberikan puncak ketundukan. Dan tidak ada satu pun yang berhak untuk menerima puncak ketundukan dari seorang hamba kecuali Allah Subhanahu wa taala. أظن أن معنى العبادة عن عبادة الله أظن أنكم سمعتم ذلك سابقا كثيرا من الأستاذ نوراني وغيره. Mungkin kata Syekh, saya mengira kalian telah mengetahui makna ibadah itu sebelumnya, sebagaimana yang telah dijelaskan sebelumnya atau yang kalian pelajari dengan Ustaz Nurani. Baik. Wa iyyaka nasta'in ay wa iyyaka nakhussuka ya Allah bil isti'anati al-khassah. Kemudian iyyaka nasta'in maknanya hanya kepadamu-lah ya Allah kami mengkhususkan untuk meminta pertolongan dengan pertolongan yang khusus. Fa innal isti'ana 'ala naw'ain. Maka sesungguhnya minta pertolongan isti'anah itu ada dua macam. Isti'anah khassa billah wa ma'naha talabu khalqil 'aun wa hadhihi la takunu illa lillahi 'azza wa jalla. Maka makna yang pertama ketika kita meminta tolong isti'anah adalah meminta kepada Allah, mengkhususkan kepada Allah permintaan tersebut dengan makna meminta kepada Allah untuk menjadikan sesuatu dari tiada menjadi ada. Ini khusus kepada Allah. Tidak bisa dilakukan oleh selain Allah. Wa hunaka isti'ana ala ma'na as-sabab. Ada juga isti'anah meminta pertolongan dengan makna sebab. وهي كما قال النبي عليه الصلاة والسلام والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Dan demikian itulah sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita meminta pertolongan dengan makna sebab. Dalam hadis dijelaskan wallahu fi aunil abdi, Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong hamba-hambanya, yang mana hamba-hambanya tersebut senantiasa juga menolong orang lain. Wallahu taala amarna bil isti'anati bighairihi. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk menolong sesama kita. Fil Qur'anil Karim Allah Ta'ala قال واستعينوا بالصبر والصلاة. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menjelaskan wasta'inu, dan mintalah pertolongan, wasta'inu bis-sabri, dengan cara sabar dan melakukan salat. فلذاك الأمر كلام الوهابية الذين يقولون أنه لا يجوز الاستعانة بغير الله كلام فاسد. الله أمرنا بالاستعانة بغيره. Maka dari itu dengan makna isti'anah dengan makna sebab ini yang telah dijelaskan, nampaklah jelaslah kesalahan dari apa yang dikatakan oleh sebagian kelompok yang dinamakan Al-Wahabiyah. Mereka mengatakan tidak boleh untuk meminta pertolongan kepada selain Allah. Padahal buktinya di dalam Al-Quran Allah jelaskan wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kalian mintalah pertolongan kepada Allah dengan cara bersabar dan salat. Sabar dan salat keduanya itu makhluk yang Allah ciptakan. Haula'il wahabiyya jahiluna bi amri ad-din. Innama 'indahum tamwihat yumawwihuna 'ala ad-dhi'af fil aql wa dhi'af fi amr ad-din. Orang-orang Wahabi itu
tidak mengetahui ilmu agama, yang mereka lakukan hanyalah membohongi orang-orang yang juga tidak mengetahui ilmu agama. فاحذروهم وحذروا الناس منهم. Maka jauhilah kelompok-kelompok tersebut dan juga hindarilah orang-orang dari kelompok-kelompok itu. وإذا ذكروا لكم آية أو حديثا وذلك تمويها سلوا عن معنى تلك الآية أو ذاك الحديث على تفسير أهل السنة والجماعة له لا على تفسيرهم المنحرف للوهابية. Kalau seandainya kelompok-kelompok Wahabi ini mendatangi kita lalu membacakan suatu ayat menjelaskan kepada kita ataupun suatu hadis, maka kita tanyakan kepada mereka pemaknaan, penafsiran daripada ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan kita minta pendapat atau pemaknaan dari mereka, sebab pemaknaan dari mereka banyak yang tahrif, perubahan, yang diganti, yang dirubah. سأختصر بدقيقة واحدة باقي السورة. اهدنا الصراط المستقيم، دعاء نسأل الله العلي العظيم أن يهدينا، أن يجعلنا على الصراط المستقيم أي على الطريق الحق. Kemudian Syekh akan meringkas di dalam 1 menit dari ayat yang belum kita sebutkan. Ihdinas siratal mustaqim ini merupakan doa. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dimudahkan untuk melewati as-siratul mustaqim di hari kiamat kelak. ما هو هذا الصراط المستقيم؟ Apa yang dimaksud siratul mustaqim? هو صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والأولياء والصديقين والعلماء والشهداء. Tadi salah dan menyampaikan ihdinas siratul mustaqim ini merupakan doa. Kita meminta kepada Allah agar kita senantiasa di dalam kebenaran, di jalan para nabi, di jalan para Rasul-Rasul Allah Subhanahu wa taala. Maknanya kita meminta kepada Allah agar ditetapkan di dalam jalan kebenaran. ghairil maghdubi alaihim, yani la taj'alna nattabi' al maghdub alaihim, tariq al maghdubi alaihim wa humul yahud. Dan kita meminta kepada Allah ghairul maghdubi alaihim, dan kita meminta kepada Allah agar Allah tidak memberikan kita jalan yang berbeda daripada jalan yang benar, yaitu jalan yang salah, jalan orang-orang Yahudi. Waladdallin, ay wala taj'alna nattabi' ad-dallin wa humun nasara. Juga kita meminta kepada Allah agar Allah jangan menjadikan kita mengikut jalan-jalan orang yang sesat, yaitu orang-orang Nasrani. Yani ya Allah, جعلنا على الصراط المستقيم، على الطريق الحق، طريق الأنبياء والصالحين، ولا تجعلنا على طريق المغضوب عليهم واليهود ولا الضالين ولا على طريق الضالين وهم النصارى. Maka makna daripada ayat ini, ihdinas siratal mustaqim, makna ya Allah jadikanlah kami, tetapkanlah kami di jalan yang benar, di jalan yang mana yang dilewati oleh para nabi dan orang-orang yang soleh, bukan dengan jalan orang-orang yang maghdu. Maghdu itu orang-orang Yahudi, kemudian juga bukan jalan-jalan orang yang sesat seperti jalan orang Nasrani. Wa amma ma'na qawlina amin ba'da qira'atil Fatiha ay Allahumma istajib. Adapun makna daripada ucapan kita amin setelah selesai membaca surah tersebut, itu dengan makna ya Allah, kabulkanlah.
ولفظ آمين ليس من الفاتحة. Tapi perlu untuk kita ingat, lafaz amin itu bukan termasuk surah dari Al-Fatihah, ayat dari surah Al-Fatihah. إنما النبي كان يقول آمين بعد قراءة الفاتحة في الصلاة وخارج الصلاة. Akan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa mengucapkan amin ketika setelah selesai membaca surah Al-Fatihah di dalam solat maupun di luar solat. فنحن نقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم وبالصحابة الكرام فنقول بعد الفاتحة في الصلاة وخارجها إن قرأنا الفاتحة آمين أي اللهم استجب. Namun kenapa kita melakukan demikian? Sebab kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengucapkan kalimat amin setelah membaca surah Al-Fatihah di dalam solat ataupun maupun di luar solat. هذا باختصار جدا معنى الفاتحة. Inilah ringkasan yang sangat ringkas daripada makna daripada surah Al-Fatihah. وإلا فالعلماء الذين ألفوا في تفسيرها بعضهم ألف مجلدا في تفسير الفاتحة. Disebabkan sempitnya waktu, maka kita jelaskan secara ringkas. Padahal para ulama itu ada yang mensyarahkan, yang menjelaskan makna surah Al-Fatihah ini berjilid-jilid. نحن بينا شرحا مختصرا جدا لها. Akan tetapi yang kita jelaskan dengan makna surah Al-Fatihah ini hanyalah ringkasan yang sangat sedikit. إلى هنا والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله. نقول جميعا لا إله إلا الله